Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы айы, Рамадан айы, бизни бла бирге. Бизни бла бирге деп турабыз, алай биз аны блабызмы, аны бла тюйюлбюзмю, кесибиз энчибизми, андан хайыр алабызмы, ол барыбызны да, хар бирибизге сорулгъан сорууду, жууабы уа келе тургъан кюнледе кёрюнюрюкдю. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Ахшы ишлени къалгъанлары, — дейди, — къалгъанла, бизге жазыллыкъла, бизни бла бирге къыямат кюнде жаныбызда боллукъла, алалла ахшыла Аллаху Тааланы аллында, — дейди, — сизни патчахыгъызны аллында ахшылыкъ олду, — дейди, — сууаплыгъы бла, эм ахшылыкъ бла къайтырыгъы бла», — дейди. Биргебизге къыямат кюнде барлыкъ сууаплыкъла, базманнга салынырыкъла, бизни жаханим отундан къутхарлыкъла, жаннетни эшигин бизге ачарыкъла. Бу аят бизге хар заманда да, хар кюнде да кереклиди, эсибизде тутаргъа керек затладан бириди, алай Рамадан ай кесини энчилиги бла, бютюн да бек ахыр 10 кечеси башланнган заманда Аллаху Субханаху Таала башха заманда бермеген, берген ахшылыкъларын. Сау жашауубузну, жылны ичинде Аллаху Субханаху Таалагъа кереклисича ибадат эталмайбыз. Ишибиз, жашауубуз, сабийлерибиз, юйдегилерибиз, дуния жумушларыбыз хар кюнден бизни солгъа, онгга тартады, тюртеди, алдайды. Жашау кесини излемлерин излетдирип, бизни тас этдирип, жашауубузну ётдюрюп барады. Хар бирибиз да ол затха батылыпбыз. Ким тобукъгъа дери, ким боюннга дери. Алай Рамаданны ахыр 10 кюню Аллаху Субханаху Таала бизни кибик къарыусузлагъа, амалсызлагъа, хар кюнден кереклисича Аллаху Таалагъа табыналмагъанла, кереклисича анга жууукълашалмагъанлагъа кенг эшикле. Этигиз, болугъуз, ол 10 кюнню ичинде башха заманда эталмагъаныгъызны этигиз. Аллаху Субханаху Таала: «Мен сизге сууаплыкъны жылланы эталмагъаныгъызны къатлап-къатлап берирме», — деп онг тапдыргъан. Аллаху Субханаху Тааланы чексиз чомартлыгъы, бизге жазыкъсыннганы, жаннетни сюйсенг, ишле, кюреш, ибадат эт деп къоймагъанлайына, дагъыда бизге онг тапдырып тургъаны. Жангыз бир кечени сюелесе да, 1000 айны сууаплыгъын аласа. Адамны ёмюрю, жашауу. Аллаху Субханаху Тааланы ол чомартлыгъына биз не бла тюбейбиз? Биз не бла жууукълашабыз? Аны юсюнденди хапар. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر». Аллаху Субханаху Таала: «Билемисиз, — дейди, — билемисиз сиз ол кечени ахшылыгъын, игилигин, Къадар кечени? 1000 айдан ахшы кече. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Рамадан ай, анда тюшюрюлгенди Къуран адамлагъа, адам улусуна тюзлюкню кёргюзтген», — дейди. Аллаху Субханаху Таала айны да, кечени да сайлагъан этгенди. Анча кечени ичинден, жылны ичинде Аллаху Субханаху Таала Рамадан айны сайлагъанды, Рамадан айда ол Къадар кечени сайлагъанды кесини сыйлы китабын тюшюрюрге. Ол рахматлыкъны ол кече бла байларгъа. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «Сизге бу ай келгенд, — дейди, — Рамадан ай сизге келгенди, анда 1000 айдан ахшы ай бард, — дейди. — Ким къурулай къалса да ол кечени ахшылыгъындан, ол ахшылыкъны барындан да къурулай къалгъанд», — дейди. Ол кечени ахшылыгъындан къуру къалгъан. Биз ол сёзлеге былай тинтип-тинтип къарасакъ, битеу ахшылыкъдан къуру къалгъанд, дейди. Нек? 1000 айны ахшылыгъын алыр ючюн, сууаплыкъгъа деп алыр ючюн бир кечени ибадат эталмагъан, бир кечени намазда сюелалмагъан, дуа эталмагъан, Аллаху Таалагъа жууукълашайым деп кюрешалмагъан. Ол бир кечени кесине сау ёмюрню сууаплыгъын алыр ючюн деп кечени бералмагъан жазыкъ, пакъыр, къарыусуз, керти да къуру къалгъан олду. Сатыу-алыу эте билмеген, 1000 айны алыр ючюн бир кечени бере билмеген, санай билмеген, Аллаху Тааланы рахматындан къуру къалыргъа излеген жарлы къулла. Ол кече ахшынек болмайды. Аллаху Субханаху Таала ол кечеде къадарны да, ырысхыны да, уллу жумушланы да ол кечеде оноуун этип жерге тюшюреди. Аллаху Субханаху Таала айтады: «فيها يفرق كل أمر حكيم». Ол кече бёлюнеди, ол кече юлешинеди хар акъылман жумуш, дейди. Къадар кече, ахшы кече къалай болмасын, Аллаху Субханаху Таала ол кечеде кесини сыйлы Къуранын тюшюрген эсе, ол кече ахшы къалай болмасын, Аллаху Субханаху Таала ол кечени берекет кече этген эсе, ол кече ахшы кече къалай болмасын, Аллаху Субханаху Таала ол кечени кечмеклик кече этген эсе. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ким иман бла эм Аллахдан умут бла ол кечени сюелсе, дейди, намазда, тилекде, Аллаху Таала ибадатда, Аллаху Субханаху Таала аны этген гюнахларын кечер, дейди. Гюнахларыбыз а кёпдю, кемчиликлерибиз кёпдю. Кече да, кюн да биз гюнах этгенлейине турабыз. Билип да, билмей да, уллусундан да, гитчесинден да. Аллаху Субханаху Таала ол кече бла этген гюнахларынгы кечер, дейди. Къалай уллу ахшылыкъды Аллаху Субханаху Таала адамгъа берген ахшылыкъ. Сен кирленип, батылып, гюнахланы, барыбызны да гюнахларыбызны, хар бирибизни энчи Аллаху Субханаху Таала бояу бла, къара бояу бла бояп юсюбюзде кёргюзтсе эди, къайсыбызны къайсы къыйырыбыз акъсылдым къалыр эди. Къаллай бирге дери гюнахха батыпбыз. Билирге да излемейбиз, кес-кесибизге сагъыш этерге да къоркъабыз. Гюнахларыбызны юсюнден бир-бирде эсге тюшюрюрге да къоркъабыз. Асыры уллудан, асыры кёпден. Аллаху Субханаху Таала аланы кечерме, дейди. Ол уллу ахшылыкъны, чомартлыкъны биз жаны бламы ётебиз, огъесе андан юлюшюбюзнюмю алабыз? Аллаху Субханаху Таала ол кечени берекетли кече къалай этмейди? Ол а Аллаху Тааладан кечгинлик тилеген кечеди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа соргъан заманларында, къадар кечеди деп билсек, биз не этейик дегенде, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Тилек этигиз Аллаху Тааладан: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». О мени Аллахым, сен кечиучюсе, сен мени кеч деп тиле, дейди. Бизни уа барды кечгинлик тилерге затларыбыз, бизни уа барды Аллаху Субханаху Тааладан кечерге излетген гюнахларыбыз. Не этейик? Не болайыкъ? Биз не бла кюреширге керекбиз? Ол къадар кечеледе, ол 10 кечеде биз не бла кюреширге керекбиз? Аллаху Субханаху Таалагъа ибадатыбыз не бла кёрюнюрге керекди? Намазыбызда сюелгенибиз, тилек этгенибиз. Намаз этген заманда сеждеде тилек эталый эсек, сеждеде тилек этген. Намазны тышында тилек этген. Аллаху Субханаху Таалагъа къолларыбызны кётюрюп, кесибизни къарыусузлугъубузну, амалсызлыгъыбызны, гюнахха батханыбызны, Аллаху Тааланы аллында борчубузну кереклисича толтурмагъаныбызгъа шагъатлыкъ этип, нек дегенде, барыбыз да ол затдан кесибизни юлюшюбюзню алыпбыз. Кеси кесибизни гюнахлыгъыбызгъа, аманлыгъыбызгъа шагъатлыкъ этип, Аллаху Субханаху Тааладан кечгинлик тилеген. О мени Аллахым, Мени къаралыгъымы, гюнахлыгъымы, аманлыгъымы сен кечмесенг, сенден башха жокъду. О мени Аллахым, сен мени тазала, гюнахларымдан сен мени къутулт. Бу Рамадан айны ахыр 10 кюню берекетинден сен манга юлюш бер. Сен жаханим отундан мени къутхар, къарангылыкъдан сен мени чыгъар, шайтанны къулундан кесинге таза къулларынга сен къош деп тилек этген. Жюрегибизни терен мюйюшлерине къарап, гюнахларыбызны андан къармап-къармап чыгъарып, Аллаху Тааланы аллында тоуба этген, истигъфар этген, Аллаху Субханаху Тааланы аллында тазаланыргъа излеген. Аллаху Субханаху Тааланы ол сыйлы кечелерине магъана берген, сый берген. Аллаху Субханаху Таала айтады: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Аллаху Субханаху Тааланы адам улусуна берген белгилери барды. Аллаху Субханаху Таала ол белгилени сыйласакъ сюеди. Ол да Рамадан айны да бу ахыр 10 кечеси ол белгиледен бир белгилле. Аллаху Субханаху Таала къучакъларын жайып, бизге чомартлыкъ эшиклерин ачып тургъан заманда, ол эшиклеге итинирге кюрешген, анга сюркелирге кюрешген. Ибадатыбыз бла, тоубабыз бла, Аллаху Тааладан истигъфарыбыз бла. Абдуллах ибн Масъуд айтады: «Кёрсенг, — дейди, — сен къулну дуниядан, дунияны хайырындан кёпленип, байыкъсынып баргъанын, ахыратдан а жарлы болуп баргъанын, — дейди. — Дуния мюлкюнден кесини юлюшюн алгъанды, алады, байыгъып барады, — дейди. — Ахыратдан а жарлыдан жарлы болуп барады, ол а анга разыды, — дейди. — Бил, аны кёз аллында, бетини аллында ойналады, ол а андан хапары жокъду», — дейди. Дуния кёпден кёп болуп барады. Теренден теренг болуп барады, байыгъып барады. Алай ахырат жумушдан а узакъдан узакъ болуп барады. Намазлагъа жюрюмейди. Оразада окъуна. Оразада окъуна намазгъа жюрюмеген ненчабыз барбыз. Дуниясы кенгереди, ахырат жумушу уа такъырдан такъыр болуп барады. Аланы юслеринден айтады. Мухаммад ибн Уаси айтады: «Жаннет ахлуларындан, жаннетге киргенледен, жаннетни ичинде жилягъан адамны кёрсенг, сейир этерикменг», — дейди. Жаннетде жиляй тургъан адамны кёрсек, сейир этерикмик? Жаннет ол къууанчды, жаннет ол рахматлыкъды, ол саугъады, жокъду кемчилик, хар зат да тюгелди. Жаннетде жилягъанны кёрсенг, сейирсинирикменг, дейди. Тёгерегиндегиле: «Хау, сейирсинирик эдик», — деп айтдыла, дейди. Дунияда кюлген, дейди, жаннетгеми барлыкъды, жаханимгеми барлыкъды билмегенлей дунияда кюлген, андан эсе сейирди, деп айтды, дейди. Жаннетде жилягъандан эсе, дунияда жаханимгеми барлыкъды, жаннетгеми барлыкъды билмегенлейине кюлген, ойнагъан, заманын анга къоратхан, Рамадандан къурулай къалгъан, Къадар кечени бир жаны бла ётдюрген, ол андан сейирди, дейди. Аллаху Субханаху Таала Рамадан айыбызны ибадатда шёндюге дери къалай ётдюрген эсек да, ахыр 10 кече бизни арбазыбызгъа энди келе турады. Ол 10 кечени Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъында, башха заманда эталмагъан ахшылыкъларыбызны этип, юлюшюбюзню алырча, Рамадан айны эшиклери жабыла тургъан заманда, Аллахха махтау болсун, бу 10 кечеден юлюшюбюзню алгъанбыз деп, алыргъа итиннгенбиз деп, кюрешгенбиз деп, Аллаху Таалагъа махтау салыргъа тиллери айланнган, жюреклери разы болгъан къулладан болурча Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.